Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch. Tja, jetzt geht's wohl zu de graue Wächter, ne? Als allererschtes sollt ma mal froche, so kühl, rechtschaffen, böse, logisch wie wir sin, was wird mich erwarten? We must make our way to Ostagar, where the king's army is camped. You will be initiated there. I will explain more when the time comes. Danke für alles, erster Verzauberer. Da hab ich hier wohl nichts mehr zu erledigen. Vielleicht wissen die grauen Wächter meine Talente mehr zu schätzen. Es wird traurig sein, den Zirkel zu verlassen. Tja, dann hab ich hier wohl nichts mehr zu erledigen. You will carve out your own place in this world. Come. Your new life awaits. Tschüss, Kerkermeister. Gut, dann. We will be traveling south through the hinterlands to the ruin of Ostagar, on the edges of the Korcari Wilds. The Tevinter Imperium built Ostagar long ago to prevent the Wilders from invading the northern lowlands. It's fitting we make our stand here, even if we face a different foe within that forest. The king's forces have clashed with the Darkspawn several times, but here is where the bulk of the horde will show itself. There are only a few Grey Wardens within Ferelden at the moment, but all of us are here. This blight must be stopped, here and now. If it spreads to the north, Ferelden will fall. Ho there, Duncan. King Cailan. I didn't expect a... A royal welcome? I was beginning to worry you'd miss all the fun. Not if I could help it, Your Majesty. Then I'll have the mighty Duncan at my side in battle after all. Glorious. The other wardens told me you'd found a promising recruit. I take it this is she? Allow me to introduce you, Your Majesty. There's no need to be so formal, Duncan. We'll be shedding blood together after all. Ho there, friend. Might I know your name? Ein sehr nahbarer König. Können wir das überspringen? Es wäre eine lange Reise. Ich bin Emerald, Euer Majestät. Ich bin nicht eure liebe Gebieter der Menschen. Och Gott. Na gut, stellen wir uns mal normal vor. Ich bin Emerald, Euer Majestät. Pleased to meet you. The Grey Wardens are desperate to bolster their numbers, and I, for one, am glad to help them. I understand you hail from the Circle of Magi. I trust you have some spells to help us in the coming battle. Ich werde selbstverständlich mein Bestes geben. Ich wirke meine Zauber nicht auf Kommando. Ich habe meine Ausbildung gerade abgeschlossen. Sin wir mal so nett, ja. Your abilities are still above those of other men. That the Grey Wardens have recruited you says much. Allow me to be the first to welcome you to Ostagar. The Wardens will benefit greatly with you in their ranks. Aha, obwohl er mich nicht kennt. Ihr seid zu freundlich, Euer Majestät. Wir werden sehen. Euer Willkommen bedeutet mir nichts, Gebieter der Menschen. Sagen wir mal, wir werden sehen. I'm sorry to cut this short, but I should return to my tent. Loghain waits eagerly to bore me with his strategies. Your uncle sends his greetings and reminds you that Redcliffe forces could be here in less than a week. Ha! Eamon just wants in on the glory. We've won three battles against these monsters, and tomorrow should be no different. Ihr war nicht klar, dass die Dinge so gut laufen. Es klingt, als sei die Verderbnis fast beendet. Ihr klingt, als wärt ihr euch dessen sicher. Overconfident, some would say. Right, Duncan? Your Majesty, I'm not certain the blight can be ended quite as quickly as you might wish. I'm not even sure this is a true blight. There are plenty of darkspawn on the field, but alas, we've seen no sign of an archdemon. Disappointed, Your Majesty? Tja. I'd hoped for a war like in the tales. Oh, a king riding with the fabled Grey Wardens against a tainted god. But I suppose this will have to do. I must go before Loghain sends out a search party. Farewell, Grey Wardens. Der wirkt mer wie en Träumer und Schwätzer. So, dann zerr dich mal ab. König Märchen. What the king said is true. They've won several battles against the Darkspawn here. Du klingst trotzdem nicht wirklich beruhigt. Er schien die dunkle Brut nicht besonders ernst zu nehmen. Vielleicht ist es doch keine wirkliche Verderbnis. Er schien die dunkle Brut nicht besonders ernst zu nehmen. True. Despite the victories so far, the Darkspawn horde grows larger with each passing day. By now they look to outnumber us. I know there is an archdemon behind this, but I cannot ask the king to act solely on my feeling. Dann sollten wir uns vielleicht beeilen. Was sollte er deiner Meinung nach tun? Warum nicht? Er scheint eine hohe Meinung von den Grauen Wächtern zu haben. Doch, das könntest du, wenn er nicht so ein Dummkopf wäre. Glaubst du, wir sind in Gefahr? Mach mal hier. Doch, das könntest du, wenn er nicht so ein Dummkopf wäre. You must not speak of the king so. He is overeager, perhaps, but he is also one of the few Grey Warden allies. Our numbers in Ferelden are too few. We must do what we can and look to Teyrn Loghain to make up the difference. To that end, we should proceed with the joining ritual without delay. Was muss ich tun? Wovon sprichst du? Welches Ritual? Es wäre nett, vorher etwas Warmes zu essen zu bekommen. Welches Ritual? Every recruit must go through a secret ritual we call the joining in order to become a Grey Warden. The ritual is brief, but some preparation is required. We must begin soon. Okay, warum ist das Ritual so geheim? Bin ich euer einziger Rekrut? Großartig, dann sollten wir es hinter uns bringen. Was muss ich tun? Was muss ich tun? Feel free to explore the camp here as you wish. All I ask is that you do not leave it for the time being. There is another Grey Warden in the camp by the name of Alistair. When you're ready, seek him out and tell him it's time to summon the other recruits. Until then, I have business I must attend to. You may find me at the Grey Warden tent on the other side of this bridge, should you need to. Okay. Na dann. Neuer Kodex-Eintrag. Auna, erfolgreich freigeschaltet, gequält. König is ach im Kodex und die Korcari-Wildnis ach. Und Ostagar is als Gebiet freigeschaltet. Neue Quest, der Beitritt zu den Grauen Wächtern. Und dann lese mer erscht emol, ne? Kreaturen, Erzdämon. In ewiger Finsternis suchten sie nach denen, die sie aufgestachelt hatten, bis sie schließlich ihr Ziel erreichten, ihren Gott, der sie verraten hatte, den schlafenden Drachen Dumat. Ihre Verderbtheit verdarb sogar den falschen Gott, und der Flüsterer erwachte schließlich voller Pein und Angst und führte sie an, Zerstörung zu bringen über alle Länder der Welt. Die erste Verderbnis. Totenklage 8,7. Die falschen Drachengötter des Reichs von Tevinter liegen tief in der Erde begraben, wo sie gefangen sind, seit der Erbauer sie gestürzt hat. Niemand weiß, was die dunkle Brut bei ihrer unermüdlichen Suche nach den alten Göttern antreibt. Vielleicht Instinkt, wie Motten, die ins Feuer der Fackel fliegen. Vielleicht ist der Rest eines Rachedurstes gegen jene, die die Magister dazu trieben, sich gegen den Himmel zu stellen. Aber wie auch immer, wenn die dunkle Brut einen jener alten Drachen findet, wird er umgehend von der Verderbtheit ergriffen. Er erwacht völlig verdorben und führt die dunkle Brut zum Großangriff. Eine Verderbnis. Magie und Religion. Eonar. Als das Reich das Gebiet besetzt hielt, das heute Ferelden bildet, unterhielt es an der entgegengesetzten Enden des kaiserlichen Hochwegs zwei Stätten, die sich mit der Erforschung von Magie beschäftigten. Die südliche davon war die Festung Ostagar am Rand der Korcari-Wildnis. Die nördliche war Eonar, obgleich die genaue Position ein Geheimnis ist, das nur eine Handvoll Templer kennen. Was Tevinter in Eonar auch immer erforschen wollte, die Arbeit blieb jedenfalls unvollendet, denn die Festung wurde von Andrastes Anhängern gestürmt, nachdem sie von ihrem Tod gehört hatten. Der Legende nach war es ein Gemetzel in völliger Stille, denn die Eindringlinge überraschten die Magier, als gerade alle bis auf einen im Nichts weilten. Die Anlage blieb intakt, war aber spirituell schwer angeschlagen. Vielleicht beschloss die Kirche deshalb, sie als Gefängnis zu nutzen. Angeklagte Malefikare und Abtrünnige sind in Eonar inhaftiert. Wer eine starke Verbindung zum Nichts und vor allem zu Dämonen hat, zieht unvermeidbar Wesen durch den Schleier an und dadurch kann man Schuldige leichter von Unschuldigen unterscheiden. Aus Von Feuern, Zirkeln und Templern, eine Chronik der Magie in der Kirche von Schwester Petrine, Scholarin der Kirche. Kultur und Geschichte hätten mer jetzt hier neu die Korcari-Wildnis. Es heißt, mitten während des schwarzen Zeitalters, als Werwölfe in solcher Zahl Ferelden heimsuchten, dass die Bauern in den Häusern blieben und jeder Hof einen Hund hatte, habe sich ein mächtiger Aal der Alamarri erhoben und geschworen, er werde der Bedrohung ein Ende bereiten. Sein Aaltum lag an der Grenze des dunklen Waldes in den südlichen Ausläufern des Tals von Ferelden und er behauptete, die Werwölfe würden ihre mitternächtlichen Angriffe auf die Menschen in diesem Wald vorbereiten. 20 Jahre lang führte der Aal eine Armee von Kriegern und Hunden tief in den Wald hinein. Er erschlug bei seiner Jagd auf Werwölfe nicht nur jeden Wolf, sondern auch alle vom wilden Volk der Chasind. Jeder von ihnen, so sagte er, könne einen Dämon in sich beherbergen und womöglich ein getarnter Werwolf sein. 20 Jahre lang hallte der Wald wieder von Schreien und die Flüsse führten rotes Wasser. Der Legende zufolge fand eines Tages eine alte Frau der Chasind all ihre Söhne tot auf, durchbohrt von den Schwertern des Aals. Sie zog eine der Klingen aus dem Herzen eines ihrer Söhne, steckte sie sich in die eigene Brust und verfluchte dabei den Aal. Als ihr Blut den Boden berührte, erhob sich ein Nebel. Er legte sich über den gesamten Wald. Die Armee des Aals verirrte sich und man erzählt, sie seien dort alle gestorben. Andere behaupten, sie würden immer noch herumwandern. Die Ruinen des Aaltums stehen heute noch. Und in ihnen warten die Geister von Frauen bis in alle Ewigkeit auf die Rückkehr ihrer Ehemänner. Bei dem Wald aus dieser Legende handelt es sich natürlich um die Korcari-Wildnis. Es gibt über den großen Wald im Süden ebenso viele Geschichten, wie es dort Schatten gibt, so sagt man. Das wilde Volk der Chasind lebt dort, seit der Mensch das Land zum ersten Mal betreten hat. Die Wildnis reicht noch viel weiter in den Süden, als die meisten Menschen vermuten. Jenseits des Nebels liegen schneebedeckte Gebiete, Berge mit weißen Gipfeln und weite Felder aus Eis. Es ist zu kalt, als dass Menschen überleben könnten, und doch haben sich die Chasind auch dort angesiedelt. Sie erzählen von Schrecken, die sich die Bewohner der Ebene nicht einmal ansatzweise vorstellen könnten. Ich sag nur weiße Wanderer und Wildlinge. Naja, die meisten sind der Ansicht, dass Ferelden mit der Korcari-Wildnis endet. Dahinter ist nichts mehr. In der Wildnis gibt es große Bäume, feuchte Marschgebiete und gefährliche Monster. Was soll man dazu noch sagen? Aus Land des wilden Volks von Mutter Eilis, Scholarin der Kirche, 918, Zeitalter der Drachen. Dann hätte mer noch bei Charaktere König Cailan Theirin. Ich hatte auf einen Krieg wie in den Geschichten gehofft. Ein König, der gemeinsam mit den sagenumwobenen Grauen Wächtern in die Schlacht gegen eine verderbte Gottheit zieht. Cailan, Sohn des legendären Königs Maric Theirin, war der erste König von Ferelden seit zwei Generationen, der über ein Land herrschte, das nicht unter Fremdherrschaft stand. Seit dem Tod seines Vaters saß er neben Anora, seiner Königin, auf dem Thron. Loghain MacTeer. Man braucht mehr als eine Legende, um eine Schlacht zu gewinnen. Loghain wurde als Bauer geboren, in einer Zeit, als sein Land von ausländischen Truppen besetzt war. Noch als Kind schloss er sich dem Widerstand an, wo sein taktisches Genie schon bald auffiel. Er wurde ein enger Freund von Prinz Maric, dem letzten rechtmäßigen Erben des Throns von Ferelden, und gemeinsam führten sie die Rebellen an und vertrieben die Streitkräfte des Reichs von Orlais. Maric erhob seinen Freund in den Adelsstand und heute ist Loghain fast schon mehr ein Symbol als ein Mann. Er steht für die wichtigsten Ideale Fereldens: harte Arbeit und Unabhängigkeit. Gut, wieder genug gelese. Dann gucke mer uns hier nochmal um. Dort drüber geht's zum Camp. Duncan watschelt grad hier lustig weg. Also gucke mer uns hier erscht mal um. Do geht's doch irgendwo hie. Turmwache. Hallo Turmwache, ich will hier durch. You don't want to go into the Tower of Ishal. It's off limits for now, I'm afraid. Okay. The Tower of Ishal is off limits. The men stationed inside are securing it now. Was ist der Turm von Ishal? I think they used it once to watch for wilders coming out of the forest. Und warum sprichst du so schnell? Ich hab Drogen gefunden, die ich auf dem Boden gefunden habe, und ich hab jetzt Angst, ich müsste sterben, wenn ich aufhöre zu sprechen. Die Ruine ist ziemlich groß. Goes back to the time of the Tevinter Imperium. Dwarven make. That's probably why it's still standing. Warum sind eure Pupillen so groß? Warum ist der Turm gesperrt? By orders of Teyrn Loghain. The tower is being secured by his men to be used during battle. I'm told they discovered some lower chambers, and they don't know how far down they go, so for now, everyone's to stay out. Okay, tiefer gelegene Kammern. I didn't see anything like that when I was there, but who knows? Ich sollte gehen. Make her speed your steps. Hau rein. So, dann. Elfenwurzel. Schaue mer uns das mal an. It is begun. Erhaltene Gegenstände. Wer hätt's erwartet? Ich hab e Elfewurzel im Inventar. Elfenwurzel, Truhe, Elfenwurzel, Säcke und Sack. So, dann erscht mal die Elfenwurzel pflücke. Könne mer als mal gebrauche, den Kruscht. Truhe. Fähigkeit unzureichend. Wir können kä Schlösser knacke. Das heißt, wir brauchen einen Schurken. Den kriegen mer später ach noch. Also eventuell sollte mer später nochmal dran denke, hier zurückzukehre, um die Truhe zu knacke. So, das sind noch Säcke. Ich glaub, dafür braucht mer net unbedingt en Schurke. Erscht mal die Elfenwurzel wieder pflücke. Und do liegt e Säule im Weg. Wie könnt's ach annerscht sei? Komm schon. So, warte mal, wo sind se dann? Soldat, Sack und Säcke. Gut, erscht mal den Sack. Leeres Pergament. Wie könnt's ach annerscht sei in so'm Sack? Und schwache Verletzungsausrüstung sowie Rinderknochen. Geschenk. Eine Rinderschulter samt Knochen. Geschenke können einem Händler verkauft oder bestimmten Gruppenmitgliedern überlassen werden, um deren Vertrauen zu stärken. Ja, mir sehn noch, wer dann später noch so en Rinderknoche kriegt und wer do Gfalle dra hat. Du hast ein Geschenk gefunden. Du kannst es einem deiner Gruppenmitglieder geben, indem du das Inventar öffnest, zu dem entsprechenden Begleiter wechselst, dann mit der rechten Maustaste auf den Gegenstand klickst und im Kreismenü Geschenk auswählst. Jedes Gruppenmitglied bevorzugt eine bestimmte Art von Geschenken und einige Gegenstände sind für spezielle Charaktere so kostbar, dass die anderen sie ablehnen werden. Da dein Gruppenmitglied sich manchmal weigern, über sich selbst zu sprechen, wenn ihr unterwegs seid, ist dein Lager der perfekte Ort, um ihnen Geschenke zu machen. Wisst Bescheid. So. Dort drüwwe is nix mehr, ne? Das sind nur lustige Holzsache, Holzkonstrukte. Die Soldate redden bestimmt ach alle, als hätten sie irgendwelche Droge gesse, die se uffm Bode gefunne haben. So wie der Hektiker da vorne beim Turm von Ishal. Dann ist das Gebiet für uns hier auch nicht mehr interessant. Und wir wechseln da rüber. Da sieht man ja schon hängen die Banner. Dort drüwwe sieht man die Wildnis, hier auch mit schneebedeckte Gipfel, wie's im Kodex beschriwwe wurd. Ja, Schnaffte, ne? Dasselbe dort drüwwe ach. So, wieder e bissel die Perspektive verändern. Und dann wackeln wir mal do rüber ins Lager. Ja, mir sind auch e bissel mehr als die Hälfte. Hail, you must be the Grey Warden recruit that Duncan brought. Ja. Soll ich mit dir redde? This place hasn't seen such bustle in centuries, I'll wager. Need a hand getting anywhere? Ich komme klar, vielen Dank. Wo finde ich Duncans Zelt? Ich suche einen grauen Wächter namens Alistair. Erzählt mir etwas über Ostagar. Passt schon. Good luck to you then. Dankeschön. So, königliches Lager wär hier. Templer, Lager der Magie. Ja gut, die könnt man natürlich kenne, die Leute, aber mir gehen erschtmal hier zum königliche Lager. Greetings. King Cailan is not in his tent right now. Erzählt mir mehr vom König. Ihr müsst ihn oft sehen. Probieren wir mal zu überreden. I suppose I do, though he's spending most of his time with the Grey Wardens. He rides with them wherever they go, in fact. Teyrn Loghain sees the king whenever he can and argues with him over coming battles, but the king just waves him off. The king wants to end the Blight with a single huge battle the bards will sing of for centuries. Do you think that's possible? Ich hab so meine Zweifel. Das wird die kommende Schlacht zeigen. Woher soll ich das wissen? Ich hab so meine Zweifel. That's how the Teyrn feels. He'll do what the king wants in the end, though. The king thought it was funny the Teyrn called him reckless, and they fought about the queen. Wegen der Königin? She's the Teyrn's daughter. Oh. He wasn't happy about something she did or the king did, I'm not sure. I probably shouldn't discuss it. Ich sollte gehen. As you wish. Aber da haben wir jetzt durch Überreden noch ein paar nette Zusatzinfos gekriegt. Dann gehen wir mal zu Loghains Wache. You approach the tent of Teyrn Loghain. State your business. Erzählt mir von Teyrn Loghain. Ist der Teyrn in seinem Zelt? Was macht er? He's inside, but I don't think it's my place to discuss his activities. Überreden, ein wenig könnt ihr mir doch bestimmt von ihm erzählen. Überreden, ich bitte um eine Audienz beim Teyrn. Ja, das machen wir. I suppose you have a message for him. Hold on, then. Sehr schön, jetzt bringt er uns den schon mal raus. Jetzt sehen wir den Kasper ach emol. Yes, what is it? Oh, you're Duncan's new Grey Warden, I assume. Bist du ein Bruder von Severus Snape? Du siehst nämlich so aus. Woher wisst ihr das? Ja, bin ich. Ich bin noch kein grauer Wächter. Sagen wir mal, ich bin noch kein grauer Wächter. You impressed His Majesty nonetheless. He could not contain his excitement over your meeting. Cailan's fascination with the Wardens goes beyond the ordinary. Are you aware his father brought your order back to Ferelden? Ihr scheint diese Faszination nicht zu teilen. Nein, das wusste ich nicht. Ja, davon habe ich gehört. Sagen wir mal das Erste. The Wardens are impressive, but not as relevant as Cailan thinks. I hear you're from the Circle of Magi. The First Enchanter spoke highly of you. A great achievement for one so young. I don't suppose you'll be riding into the thick of battle with the rest of your fellows, will you? Danke, Kommandant Augenring. Ich hoffe doch, ich hoffe nicht. Ich weiß es nicht. If Cailan has his way, you will. Now I must return to my task. Pray that our king proves amenable to wisdom, if you're the praying sort. Auf mich wirkt er wie ein Narr. Ihr scheint ihn nicht besonders zu mögen. Sagen wir mal das Zweite. He is Maric's son and the leader of my beloved Ferelden, and a very young man. I try to keep that in mind, as should you. Alla hopp. Na dann, zerr dich mal weg, Kumpel. Aber jetzt haben wir den Typ aa mal wenigstens gesehe. Und dann geht's gleich mal rüber zu unsere Kumpels. Vin, die hammer mitkriegt, das is e Verzauberin, also die is relativ hoch im Rang sogar. I'm sorry, but the mages must not be interrupted. Okay, die scheinen wohl entweder irgende Ritual abzuziehe oder die sin im Nichts. I'm sorry, but the mages must not be interrupted. The mages must not be interrupted. Their spirits are in the Fade. Okay. Wann kehren sie zurück? I am not privy to such knowledge, and, I suspect, neither are you. Regardless, they are not to be disturbed, not even by Grey Wardens. Okay. Wie ihr wünscht. Kenne mer jo unser Kerkerwärter. Vin, hallo, Verzauberin. What do we have here? I heard the new Grey Warden recruit was from the Circle. I don't believe we've met, but I've certainly heard a lot about your talent. My name is Wynne, and I congratulate you on your harrowing. Marvelous work. The Fade is a dangerous place. Ich fand es schrecklich, um ehrlich zu sein. Ja, ich weiß alles darüber. So schwierig war es nicht. Sag mal, ich weiß alles darüber. Oh ho, you know all there is to know already, do you? Irving said as much about you. Remarkable self-confidence. Sin mer mal e bissel angeberisch. So, a Grey Warden, fighting alongside the king. Not too shabby for someone just out of apprenticeship. Ich hoffe, ich enttäusche niemanden. König Cailan glaubt, dass die Schlacht gut verlaufen wird. Ja, gut. Ich hab Vertrauen in meine Fähigkeiten. Good. You'll need them when you face the Darkspawn. Mages have always been pivotal in the fight against the Darkspawn. Perhaps you'll be the one to turn the tide this time. Habt ihr schon mal gegen die dunkle Brut gekämpft? Wisst ihr viel über die dunkle Brut? Ich sollte mich auf den Weg machen. Wisst ihr viel über die dunkle Brut? Some. Do you? Do you know about the connection between them and the Fade, for example? Was hat das Nichts mit all dem hier zu tun? Ich kann mich nicht daran erinnern, im Nichts jemals dunkler Brut begegnet zu sein. They do not live there, nor would any sane mage trespass as deeply into that realm as the Black City, which lies at its heart. Some say the Black City was once the seat of the Maker. But when the mages from the Tevinter Imperium found a way into the city, it was tainted with their sin. That taint transformed those men, turning them into twisted reflections of their own hearts. And the Maker cast them back to the earth, where they became the first Darkspawn. At least that's what the Chant of Light says. Die Kirche erzählt viel. It may be allegory, meant to teach us that our own evil causes human suffering. Or it may be true. It is as good an explanation as any for now. Ja. Habt ihr keinen guten Rat für mich? Ich erledige einfach alle dunkle Brut, die ich sehe. Zumindest ist es etwas, worüber man nachdenken kann. Genau. Yes, occasionally it's wise to contemplate one's actions. Ja. But I'm certain Duncan has more for you to do than talk to me. Kritische Selbstreflexion is immer wichtig, find ich. So, dann hätte mer hier noch e Besänftigung und e Truhe. Kann ich an die Truhe? That course of action is inadvisable. Hän se noch so en eigschlofene Käsfuß, mit dem möcht ich jetzt net redde. Any last wishes I can help fulfill before you head into battle? Life is fleeting, you know. Ah, do redde noch e paar. That pretty face could be decorating some Darkspawn spear this time tomorrow. Shall I take that quiet glare as a no? Ah, well, too bad. Okay. Do redde mer mol mit dem Quartiermeister. Der winkt uns ja schon so freundlich her. Where's my armor? And why are you dressed so preposterously? Ach, das is ja einer, der denkt, ich wär Sklavin. Okay. Wie könnt ihr es wagen, so mit mir zu reden, Mensch? What? Oh, you're the one who arrived with the Grey Warden. Please forgive my rudeness. There are so many elves running about, and I've been waiting for... It's simply been so hectic. I never thought... But please, pardon my terrible manners. I am just the quartermaster, a simple man. No one special. Ich hätte nicht gedacht, das kann ich dir erklären. Das nennt sich Rassismus, mein Freund. Euch sei verziehen, Mensch, für den Moment. Vielleicht solltet ihr etwas netter zu euren Dienern sein. Macht euch keine Gedanken. Welche Art von Ausrüstung habt ihr? Vielleicht solltet ihr etwas netter zu euren Dienern sein. Yes, of course, you're very right. Did you come for some supplies, perhaps? Genau, das is noch das Letzte, was mer heute machen. Zeigt mir, was ihr anzubieten habt. Let me know what you'd like. So, das mache mer nämlich heute auf jeden Fall noch. Eisendolch könne mer theoretisch verkaufe, genauso wie der Streitkolbe. Stab des Akolyten, plus 2 Zauberkraft. Magie. Ja, das gibt immer hier. Das is etwas mehr wert mit dem Magie. Ja gut, dann mache mer die Zauberkraft weg. Halt mol de Gaul a. Ich muss mich ja wieder mit was ausrüschte, ne? Ich hab ja mein Stab abgenomme kriegt. Da is halt wieder der alte Kaschte. Hello again. Is there something you need? Jojo. Some supplies, perhaps? Zeig mir deine Ware. Let me know what you'd like. So, jetzt noch emol. Hier hätte mer noch Lederstiefel unbearbeitet dreimol, das kann fort. Jetzt hämmer ach das aus'm Exklusivpaket kriegt, und zwar die Blutdrachenplattenrüstung. Dafür brauche mer aber 38 Stärke und mir sin kee Krieger. Schülerroben, ich hab Magierroben, Kirchenrobe. Ah, die Tante hämmer ach noch nackig ausgezoge, oder was? Und Jowan ach. Gut, dann verkaafe mer den Kruscht. Schülerkapuze kann weg, kleiner Schild kann ach fort. Geistertalisman, fort damit. Das Zeug kenne mer ach fortschmeiße, so wie den Gürtel. Do hämmer jetzt wenigstens e Gold, 30 Silber und 84 Kupfer. Do kenne mer ach noch e bissel Zeug verkaafe, zum Beispiel die Steinsalbe is Quatsch. Eine Blitzrune kenne mer zumindest ach noch verticke. Rinderknochen, ja, Jade kann weg. Private Dokumente, das is nur für Händler wieder interessant. 20 Kupfer, leeres Pergament losse mer erscht emol. Dann hätte mer hier noch drei Froststeine, die mer verkloppe kenne. Lyriumstaub losse mer ach erscht mol, dann kenne mer mit Alchemie noch was mache. Jetzt gucke mer mol, was der Typ noch hat. Stab des Akolyten is Käs, also für Magier hat er nix. Hier hat er ach net grad paar Sache, die mer gebrauche könnten. Also Stoffsache für uns hat er net. Nee, kee Stoffstiefel und kee Stoffhandschuhe. Sieht net so gut aus für uns und hier ach net. Okay. Händler, du hast soeben zum ersten Mal ein Geschäft betreten. Hier kannst du Gegenstände kaufen und verkaufen. Überall in der Welt gibt es verschiedene Geschäfte. Ist dein Handel noch nicht abgeschlossen, kannst du versehentliche Einkäufe oder Verkäufe ohne Geldverlust über die Rückkauffunktion rückgängig machen. Nach Abschluss des Handels allerdings gehören Gegenstände dem Ladenbesitzer und sind nun nur zum vollen Preis käuflich. Gut, und ich würd sage, ihr liebe Leit, an dere Stell mach ich mol wieder en Cut und wir sehn uns dann iwwermorje wieder zu Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch, wo mer uns in Ostagar weiter umgucke werre. Also machen's gut und bis iwwermorje dann wieder. Eiern Yankee.